Ga shala ai wa sut su ai, hka shala ai wa kat n hkru ai nga ma ai. Ga shala ai ngu ai gaw, hkai mu magam bungli galaw ai hpe ngu ai rai nga ai. Hkai ningmai amyu hpan law law nga ai hta, ladwi ngu ai orange namsi hpan mung lawm nga ai. Ladwi sun kaba lu ai ni shang gumhpraw law law lu ma ai. Rawt jat madang dep sai mungdan ni gaw, ladwi ntsin hpe aten lata lu jai lang mai hkra, jakrung kaba galaw nhtawm, namsi ntsin shupdup shabra nga ma ai. Shaning shagu November, December, January shata ni hta ladwi mangai nga ai aten ladaw rai nga ai. Ladwi si gaw makyin jinghku manaw manang ni hpe kumhpa shagun jaw yang mung tsawm nga ai. Dum nta, poi shingra ni hkan manam kalum jaw sha yang mung htuk manu la nga ai. Ladwi si hpyi akawp hpe hkrum mara n kabai ayai kau ai sha, jan hta lam jahkraw nhtawm, dum nta kata wan nat shamawng yang, jigrawng hprawng nna akyu rawng nga ai. Ladwi tum greng ai, kaja kat ai, lata la nhtawm plastic sumpu hta bawng bra shing n rai, hkai jarang hta bawng bra la nna, hkai bawng asak 2 ning jan, hpun bawng tsaw de pe 3, pe 4 daram tsaw galu ai hpang, baw la nhtawm san da ai sun hta htawt hkai ma ai. Ladwi gaw hka ung nyap ai shara n ra ai zawn, malala hkraw hkun ai ga hta mung n kaja ai. Ladwi hkai ai shara ga hpe pe 4 jan shing n rai, dawng 4 daram sung hkra htu yu ai shaloi, nlung zaibru rawng ai shara kaw n kaja ai. Htu yu yang dawng 4 ram re htu dat yang zaibru rawng ai kaw gaw n kaja ai. Ngu yang ga ahkyeng re shara kaw gaw hkai yang gaw mai ai rai tim, ga hkyeng kaw jang gaw namsi tu gaw tu na ya ndai April, March, April nga yang lap gai li li ra hkying ten hta wa shi gaw namsi lap ni wa kyip kyip rai na kyip taw la, kyip taw na she si mat na kun nga yang n si ai. Ya marang gai htu wa sai nga yang gaw shi gaw bai mi na hku zeng bai re na, asi bai si yang mung, kaba ai n si ai, kaji ai, kaji gaw kaji na si gaw gai kam si ai, ndai ga hkyeng kaw gaw na, lawm lawng gaw e ga ndai, katsi dat ma loi lu na zawn re ai, ding re ai, wora hka makau zawn re, hka shi makau zawn re, ding re hkan e, e ga chyang rai na, dan re hkan e, hkai e gaw, namsi asak ma galu ai hku rai nga. Ndai nan ndai hka gaw shi ra gaw ra ai rai timung, dingyang na hka kaba shagu hka wa kahpri e, wa kahpri e nga yang gaw, dai namsi sun gaw jahkring ya si mat ai. Hkai jarang kaw nna hkai bawng baw htawt hkai ai shaloi, htu shajin da ai nhkun na ga majing maga hkai bawng pawt shakap nna hkai ra ai. Nhkun ka-ang kaw hkai jang, hpun bawng hkraw si mat na re. Ladwi bawng tu n-gun nga ai hpang, pe 4 grup yin tsaw ai shara kaw prut ai lakung masum shangam da nhtawm, kaga jan ai lakung hpe la kau ya ra ai. Ladwi asak 5 ning hpring ai hte asi si sharin hpang ai shawng ningnan shaning na si ni gaw n grin ai di run mat chye nga ai. Ladwi hkai na matu ga hpan lata ra ai lam, ladwi hpun hte asi hpe jahten kau ya chye ai hkrung latung ni nga ai lam hpe, ginjaw hkai rem magam dap ningtau lit hkam Sara Kaba Wa Ze Htingnan La tsun ai. Ga chyat ai hte e, nau n ra ai, lamu ga wawp ai kaw e grau kaja hpe mu lu ai. Lamu ga wawp na matu gaw, shingra namhpun zawn re, chayat namhpun zawn re ni bang nna, ram la mai hku re. Shingra namhpun, chayat namhpun ni hpe bang ai shaloi mung, ndai March shata kaw na July shata laman, dai ladwi hpun pawt a makau, pe 2, 3 din ai kaw hka hkawng kasha htu nna, dai hpe bai magap lup kau ya ra ai. Dat namhpun bang na nga tim, NPK shi a htam hku nga jang gaw, htam 2, htam 4, htam 4, dai hku kayau nna, bang ya mai ai. Asi naw kaji ten hta dai chyingma chyup kau ya jang, kaba ai, anhte sha ai ten du hkra, namchyim n rawng mat ai hpe mu lu ai. Bai na hpun tsi kap ai, lap kata kaw e krau sha ai, kata kaw rawng na krau sha ai, grai kaji la ai byet ni shang ai hku re. Kaga law law naw hkrat ai, i madung gaw ndai ni hkrat ai hpe mu lu ai. Ana mung, ndai kyengka ngu ai, lapau lahkak byin ai, bai na tengpang ana, dai ni byin ai, bai na ru yat ai ana, taw ndung kaw na le npu de hkraw si mat wa baw ana, dai ning re ana ni gaw madung mu lu hku re. Ndai ni hpe makawp maga na matu gaw, anhte ni ana langai hkrai a kata lam hpe atsawm sha jep jen na she e, tsi ni hpe lata na, mai shamyit ya hpe mu mu lu ai. Rai na, si tsawm si kaja na matu, ndai ginhtawng ta ai hka lu bang ya yang, kaja ai. Tinang lamu ga kaw e hka abyi hka chyu chyu lam n nga hkra, anhte ni galaw ya ra ai. Ndai ni galaw ya shaloi gaw, hpun si si tsawm wa ai, pu pu tsawm wa ai. Bai na, asung n shang sai lakying ni hpe mung, ndai si si ngut ai hpang atsawm sha gat ya, krum ya ai zawn re ni galaw yang, si si tsawm ai hpe mu lu ai. Amu bungli shagu hta dingbai dingna gaw nga chyalu rai nga ai, ja gumhpraw law law lu na magam bungli re majaw, pu pa e mung arang bang ra ai sha rai nga ai. Myitkyina Manmaw lam makau, Japu mare kaw nga nna, shaning na na ladwi sun kaba lu nna, gawn lajang lit la nga ai, kanu kana Ung Sau Lu Htoi shi a hkum hkrun hpe tsun dan ai re. Shingtai hpan gaw, namsi hpun gaw ya anhte law se mu yu ai gaw dai, hpingchyi hte bung ai nrung tu ai baw ma, nrung tu baw ma lahkawng ngu yang dai, hpun kata gaw e, ga hkrup ai baw, shingtai latung e, dai baw, dai awa yawng san ai, namlap hkan e kap rai na she, shanhte dai baw nau nga sa i nga jang ma, n kaja ai, namsi lam i, n lali lu ai, shi gaw magyi hkai magyi rai na i, dai hku na, hkyeng si dai hku rai mat wa. Abawng bra ai hkyingten hta nga yang gaw e, bra da hpang shi gaw, ndai lap ni hpe magyi kau shangun ai, dai gaw gaw ji ji sha law ai i e, a di, dai hku re, di da ai, dai mu ngu na i dai, dai hku mu kap ai zawn re, dai zawn re ni byin ai, rai timung shi malut ntsin hpe e, malut ndai hkai ai sha malut hpe tsing di na she, ntsin dai hpe shi gaw dap bai, dap shingmun bai tsing bang ai, tsing bang di na she anhte gaw hkajaw pung zawn re hkan e bang di na bai gat ya, gat ya na she, bai tawn da rai jang, shi na shi na lap ni gaw run mat ang ai run mat rai na i, bai katsing ni makrung ni bai krung wa ai. Ngu yang, wora ndung gaw makrung gaw ma shi gaw, kawa kata de krawk bang ai latung shingtai, shingtai dai ma rawng ai, dai hpe lap makrung htawk rai na kyip noi sai i nga jang, sa yu yu yang e, shi gaw ahku hku taw dai hpe abawng gaw dai hku gang ga dat ai shaloi, shi gaw dai ahpun hkan di na le gaw htu rawng taw ai. Dai hpe anhte gaw gang ga di na ma shaw kau ya, shaw kau ya ma di ra hku rai nga. Rai jang gaw, dai gaw na bawng bai i kaba wa hkyingten hta nga yang gaw, bai htawt hkai ai, htawt hkai shaloi gaw, shi na ndai pawt kaw e, ndai atsip atsap numru ni n nga hkra lajang ya ra ai. Ndai nga hkyi hkinchyi zawn re latung, adi sha naw di kap da ai ding re loi mi ntsin chyi chyi kap sai dai gaw, anhte gaw malut hpe she tsing di na basi hte dik da, dik da na she dai gaw, anhte gaw, ahkut shing na hte aloi ahkut la, ahkut la di kaw na she ahku hku jang gaw, shi na shingbut hpe akrawk bai kaw na, dai gaw malut hte basi tsing ai hpe, ram daw gang je la na, dai gaw sumprang hte htu anyin bang na, ga nya ai hpe la di na, hku gaw pat kau da ai. Shaloi jang gaw, dai hpun gaw bai kaja sai. Pawt kaw e, namsi pawt sun ka-ang zawn e hka, mai byin yang gaw, i atsawm kum da kata gaw, mi ti noi da ya na, kata gaw jarung kaba gaw, sap ya muk bang di na, shadun da re jang gaw, dai wan gaw sa ja gaw, shanhte ni gaw, namsi hpun gaw, namsi pu, namsi akyi gaw chyu ai ni hpe, dai jarung gaw hkrat bang mat, hkrat bang mat rai na, rai jang gaw, aten na na galaw ya jang gaw i, palam la ni ma naw n nga ma wa jang gaw, le, chyen mi hkawng ai man namsi ni ma naw n law wa ai ngu, shi gaw makau grup yin na hpun kaba hkan e ndai latek ni hkyi htaw kaga kaw na sa sha na, lagat hpung hkan na sha na, daw hkyi wa ni da jang gaw i, shi gaw ndai chyingta ngu nga ma ai ndai hpe shakap ai jang gaw, dai chyingta ngu dai kap jang gaw, namsi hpun yawng yawng si mat wa ai, dai hpe gaw anhte gaw, atsawm sha, shi na ndai naw kaji rai jang gaw, hpun gade lu yang gade na, dingren rai na, hkyi gade ni shalwi da gade kaw prut wa, prut wa jang gaw, dai hpe anhte gaw ta hte lung, laka hte lung na, tsawm a mayut kau ya ra ai. Ladwi gaw kalang hkai kaba la lu jang, shaning na na gumhpraw asi si jaw lu nga ai. Ladwi hpun hpang langai mi hta ladwi si 70, 80 kaw nna 100 jan du hkra si nga ai. Ladwi si namnak a majaw hpun lakung n gyi mat hkra, lakung ni hpe kawa labra hte htawk madi ya ra nga ai. Ladwi si langai hta chyat 1000 sawn yang, ladwi hpun nhpang 500 lu da ai wa gaw shaning shagu chyat sen 300 hte 400 shang gumhpraw nga na rai nga ai. Jinghpaw mung kata shawng de gaw Myitkyina Manmaw lam, Garayang, Sanpai, Kasu, Jabak, Japu, Mali Yang, Gangdau, Jahta mare buga ginra ni hta ladwi law malawng hkai sha ma ai. Dai hte maren Jahpui lam, Mandawng hte Lidu lam mayan, Tumbung, Tumbang buga ni hta mung alaw alam hkai ma ai. Ya ten, hpyen yen shakram tawn kau da ai aten na mat ai majaw, ladwi hpun ni nam hte shingup kau, hkrung latung e sha kau nna si mat ai law ai hpe chye lu ai. Gade n na ai ten hta hpyen yen dabang kaw nna tinang mare buga de bai nhtang wa nga na ni rai nga ai. Aten kadun hta gumhpraw shang wa mai ai ladwi bai hkai nna, kun dinghku ni hpe bai gaw sharawt la na mai kaja nga ai.